Ég vildi nefna að borgarstjórinn kom til Tókjó, bað fund með mér og kom upp í Central og þá var hann búinn að kynna sig og við vorum búin að segja hans starfsfólki að þessari sögu. Hann var mjög upprifinn yfir þessu og uppveðraður. Hafði sjálfur, eins og hann nefndi, kafað aðeins í skjalasafnið hjá bænum og kom með teikningar af borginni, hvernig hún leit út á þessum tíma, hvar skipasmíðastöðin var með uppdrátt af skipinu og mjög óskaplega vænt að fá hann og hvað hann var upptekinn og upprifinn yfir þessum tengslum okkar sem hann vissi ekkert af áður. Þannig að það var mjög gaman að því. Næstur Tomoko Nakayama, vinur minn, sem að sveifa á mig á þessari samkundu sem ég nefndi og fór að segja mér frá sínum þætti sem aðalsamningamaður, nýútskrifaður á háskóla. Hann hefur verið svona 30-aldri á þessum tíma og síðan hafði hann samband þegar ég sá hann að því að þetta stæði til að efna til þessa málþings, þá lifnaði hann allur við og hann vildi einmitt og bað mig að hjálpa sér að koma að staði hvað hefði orðið þessi 10 skip. Hann reyndi að tala 11 skip, en ég held þetta hafi reyndi að vera 10 skip. En og nú Egill búinn að fylla inn í þá mynd mjög vel og mun gera það í sínu erindi og Egill Þórðarsson, sem tala hér á eftir, hann giftur kvæntur japanskri konu og þeir eru komnir í beint samband og ætla að hittast vonandi því að Egill að fara til Japans á morgun í fyrramálið, en ég gat sannfært hann að mæta hér til leiks og deila þessu með okkur. Hann mikill fengur að því að fá Egill eftir hans grúsk til að uppfræða okkur betur þessa sögu. Hann eiginlega fyllti inn í púslið og myndina sem að mér fannst vanta í þessa sögu alltaf. En þá það Tomoko Nakayama-san. I'd like to mention about my memories of Icelandic shipbuilding project in Japan. One day in August 1971, Okazaki, then the Honorary Consul of Iceland in Tokyo, and Managing Director of Taito Seiko, fishing gear manufacturer, contacted us if our company, Ataka, can join Taito for Icelandic project for 10 shipping boat construction. Nobody believed such story at that time, as Iceland is so much far from Japan, located in the opposite side of the globe, and there existed very strong shipbuilders such as English, German, French, Spanish, and even Polish. Many of us thought it should be quite difficult and even impossible for Japan to be successful in this business. However, Emata, Taito's technical director and expert of fishing trawlers, strongly convinced us that a newly developed and most modern Japanese trawling vessel named Ok-10 could well meet the Icelandic requirements for cod fishing. So my boss, Yama, director of Ataka, and Taito's sales director Moriguchi visited Iceland with the kind arrangement of Stefán Jóhannesson, owner of the Asia Company. They started meetings with Wilhelm Thorsteinsson, chairman of the Icelandic Trawler Owners Association, and John Hafsteinsson, civil engineer and consultant, Freemanson, electric engineer and consultant, together with Björnsson, their lawyer. They confirmed Japanese delegation that they have a strong desire to construct most new and efficient ship to replace their old boat under government program. So our Icelandic fishing boat project team was formed and started to make the detailed technical study in Japan. Though many people still doubted the success of this project. Luckily, 2 shipbuilders, Narasaki Shipbuilding and Niigata Engineering,
showed willingness to join our team, and they also agreed to send their shipbuilding engineers to Iceland to engage in further detailed technical discussions. Japan, at that time, was one of the world's biggest fishing nations, but we expected very severe negotiations as there were European shipbuilders knowing well the fishing ground of Iceland. But Japan was not. With good advice and helps of Icelandic ship architect, we were chosen as one of the final candidates to negotiate the ship construction contract, while Polish shipyard remained still as our competitor. Day and night, our delegation in Iceland worked hard and made all necessary and continuous feedback to us in Japan on the daily progress of contract negotiations and conditions in Reykjavik. Staying in Japan, I myself and project team worked night and day due to time difference between Iceland and Japan. Price, conditions, and payment terms were another most difficult negotiations, as Polish offer was so cheap and competitive. Though efforts were made between Icelandic team and Japanese team, trying to fill the gap of technical differences. But we found there eventually no margin left for us from this contract, even if we were successfully awarded. Japanese delegation staying in Iceland asked us in Tokyo to review most carefully and severely the cost from various angles of this deal, so as to make this business feasible for Japan. Ataka was one of the Japan's top 10 general traders at that time, handling all sorts of products. So we mobilized sales department of Ataka, such as steel department, machinery department, electric and electronic department, chemical department, textile department, etc., to procure the components and equipment of the ship through Ataka. Thus, we could gain fees of 4 to 6% as discount. Finally, we could clear the break-even point of this project with the benefits. In this way, we could avoid huge loss and gain the benefit out of this Icelandic deal. We also discussed with Japanese Daiwa Securities to study the Japanese yen-denominated bond to be issued for Icelandic government, as there were the future currency exchange risk for Iceland as Japanese yen started to become continuously stronger. So Icelandic government accepted Daiwa Securities' proposal, and Japanese fund money was allocated for cash payment for this deal. Thanks to Daiwa Bank and Icelandic government, good for both sides. Initial order of 10 vessels became to 11 vessels as one more vessel was added. So total 11 vessels were successfully completed in Japan, and delivery started to Icelandic ship owners from early 1973. The operation of these 11 vessels were quite outstanding, as every day these 11 vessels recorded the highest catch among other fishing vessels. Being one of the Icelandic fishing vessel project team, I am so much proud of what we have achieved together with Icelandic partners 50 years ago, as the first big historical event between Iceland and Japan, a successful bilateral cooperation, which is worthy of being long remembered by both countries. My deep thanks to all those Japanese team members as well as all those Icelandic team members who jointly worked to realize this first difficult project successfully with Japan. Lastly, I would like to give my deepest thanks to His Excellency Ambassador Stefán Jóhannesson, kindly inviting us for this meeting. Thank you very much.
Þetta erindi Nakayama-san kallast mjög skemmtilega á erindi hans Egils hér á eftir og hann lýsir þessu frá sinni hlið og þetta kemur svo vel í ljós og í skýrslunni sem að Egill lét þýða, japansku skýrslunni tildrög þess að Japanir komust inn í þetta verkefni, hvað voru staðráðnir í að ná þessu samningum. Þeir höfðu aldrei smíðað skip fyrir evrópska markað áður, höfðu smíðað skip fyrir hafið norður af Japan sem hentuðu þetta ekki öllu leyti en mér skilst að teikningarnar og útfærslan á Japansstórun 10 hafði byggt á þessum skipum sem þeir voru vanir að smíða en þetta var útfærslan töluvert önnur og þurfti að laga síðan að íslenskum raunveruleika hafsvæðum og kringumstæðum að öðru leyti. Og hann kemur einmitt inn á að sko þetta var náttúrulega gífurlegt fjármagn á þessu tíma, það var ekki til gjaldeyrir í landinu fyrir öllu þessu og þurfti að fara í alls konar æfingar til að tryggja fjármagnun. Jenið styrktist gífurlega á smíðatímanum og þannig að þurfti að fara í alls konar tilfæringar til að tryggja fjármagnun á þessu risaverkefni og það tókst allt saman með góðri samvinnu og aðkomu ríkisstjórnar Íslands. Og svo komu hérna tveir menn, Wada-san og Kawase. Kawase var yfirmaður Wada og hans Nakayama og var staðsettur í Tókjó á þessum tíma og sá milligöngu milli þeirra heima á Íslandi og Nakayama þeir voru að reyna að þoka viðræðunum áfram. Þetta voru mjög flóknar viðræður eins og ég get ímyndað ykkur en allt gekk þetta eftir og þegar ég hafði samband við Nakayama og sagði honum að þessu málþingi og tengdi síðan Egil og hann saman þá var hann afskaplega glaður að við værum að gera þessu svona góð skil hér og og vildi koma og heimsækja mig og kallaði til þessa tvo vini sína og samstarfsmenn og það var svo gaman líka að fylgjast með þeim. Þeir hefðu ekki hist lengi, örugglega ár eða áratugi jafnvel en gamli vinir úr þessum viðskiptum og fannst óskaplega gaman að þessu öllu og vænt að við værum að minnast þessa með þessum hætti. Trangas, my name is Kawase and I was involved in this project of 10 or I guess 11 trawlers for Iceland. And that is a time, that is probably 1971 or 72. This project is information coming into our trading house. And Mr. Nakayama is very, very diligent. Every morning when we come to the company, he phoned me or to Mr. Wada and ask some technical matters and also contract matters. And we jointly work for that. And after contract made, we have been constructing that trawlers. 2 shipbuilders there. One is Nagasaki Shipbuilding, and another one is Niigata Heavy Industry. And that is Nagasaki built 6 vessels, and Niigata built 4 vessels after building. And the engine itself, that is a very important function of the trawler, were made by Niigata Heavy Industry. And in that time, the contract currency is Japanese yen. And that is Japanese yen became very, very strong against US dollars. And after few years later, governor of Iceland Central Bank came to Japan and paid immediately in cash
at the beginning, that is deferred payment terms. However, Japanese yen became very, very strong. $1 equal to 300 yen to come as 180 yen. That is, means Iceland government and ship owners must pay much more amount than Central Bank of Iceland governor worried about, and he paid in cash in Japanese yen. That is thanks to such as a governor and Icelanders. And I hope these dollars work at Iceland. Very, very good, fruitful result. Catching up and export to Japan. That is quite nice. Thank you. First vessel built in Japan or Iceland, that is waste money. And I was there to take care of the services in Iceland, particularly for all of the equipment, including the engines. And this is a very important things for my life. Because after 1974, I get married with a Japanese lady. And this is connected with Icelandic business. Why? Because my wife came from the Nagasaki Zosen, built of the 6 boat of the Icelandic boat. And I came back to Europe again, 80 days. I have been there in Rotterdam for the 10 years. And I have been taking care of the Icelandic the engine business for the many years. And I made a visit many times to Reykjavik and of the many places in Iceland. I enjoy my business life and my private life. Thank you very much for everyone. Mér fannst alveg rakið að taka það upp þegar ég kom í sendiráðið heimsækjum. Ég var búinn að segja við Nakayama, hugsaði þá, segja ég vil endilega fá þína hlið á þessu sem hann gerði og var búinn að skrifa niður og síðan tók hann upp og ég sagði við hina tvo, heyrðu, þið verður líka að segja eins frá því hverju þið eru svo ég geti nú sýnt þetta á málþinginu sem þeir gerðu og þetta var árangurinn. Bestu þakkir, þá komið að Eyjólfi sjálfum Péturssyni skipstjóra. Gjörðu svo vel, Eyjólfur. Komið að sæl. Konnichiwa. Sæl. Það var árið 1972 þegar Kristinn Pálsson fór til Japans til þess að fara að skoða þetta skip sem var í smíðum sem ég átti að vera skipstjóri á og það var eftir þjóðatíðina sem við fórum út. Við fórum, eftir við lentum í Japan, þá vorum við bara á stöðugu flakki hingað og þangað út allt í boði allra fyrirtækja sem framleiddi eitthvað í skipin. Ég sagði ekkert með Kristinn að það kom næstu mánuður og þannig að sjátt allir ennþá og það sagði að við erum örugglega ekki byrjað að smíða skipin. Þannig að ég er búinn að sjá myndir af því. Og þeir sagði að það var byrjað að smíða skipið þetta og svo loksins við fórum þarna til Múrúran og þá fórum við náttúrulega um borð í skipið og ég verið að segja bara alveg eins og á þeim tíma þá var ég búinn að vera skipstjóri hérna í 4-5 ár hérna á gömlum síðustu árum. Mér held ég að vera komin í aðra vídd. Þetta var svo flott allt saman. Og sama má segja að maður kemur nýtt skip í dag. Það þarf að koma í aðra vídd að koma Vestmannaeyja í nýja skipin í dag sko. Það er bara þannig, bara þróunin svona. En svo hérna 31. desember þá flögðum við á stað heim frá Japan og svo bara sigldum við þarna austur eftir og í áttina að Vægi og 15
ráðu fresti á flýtti maður klukkuna alltaf með eina klukkustund. Af því að tímamunurinn í Japan og Reykjavík var þá pluss 9 tíma GMT, sem þýðir að klukkan 12:80 okkar og 9 kvöld á Japan. Og svo þurftum við að ná tímamunum til Reykjavíkur, eða til Íslands. Og svo gekk þetta bara, við bara sigldum og flýtum klukkunni og svo voru við 180 gráður bauginn að þá flýtum við klukkunum eina klukkustund náttúrulega og þurftum jafnvægt að senkunum eitt sólarhring svo halda jafnvæginu við dagatali á Íslandi sko. Og þá voru tímamunur mínus 12 tíma og svo sigldum við aftur áfram. Og það var alltaf að flýta klukkun á 15 gráður fresti eina klukkustund. Þá minnkaði þetta alltaf. Og svo var það hérna þegar við vorum í hérna mitt á milli Panama og hérna Panama og Hawaii. Og þá var það þarna á kvöldið þann 23. janúar 1973. Og þá voru á tímabelti -6 GMT. Þannig að þegar klukkan var 12 á Íslandi, þá var hann 6 á morgni hjá okkur. Og milli Panama og Hawaii 19. sigling. Og eins og fram með komið þá var ég skipstjóri skipinu á einnig í brú skipsins rétt miðnætti, kvöldið þann 23. janúar. Það var klukkan 6, 24. janúar á Íslandi. Hafði ég þann sið að hlusta á fréttir MBC í útvarpinu sem náðist ágætlega í brúnni. Það komist undir viðtöl við hina þessa Íslendinga vegna þessara komma sem vildu herinn burt á Ísland og NATO. Þetta kvöld heyrði ég að það var að fara að gjósa á eyju suður á Íslandi og það hafði fyrstu farið 6 manns. Fyrsta sem kom upp í huga minn að það var að fara að gjósa á Asúrin, Madeira eða Kanari. Það einhvern veginn var svo fjarlægt mér að geti verið að fara að gjósa heima. Þegar ég heyrði að fólk hafi verið flutt aðalega með bátum og eitthvað flugvélum upp á meginlandið, þá fór að renna með 2 grímur. Það ekkert meginland nálægt þessu megin, aðeins eiga. Stuttu síðan var talað höfnina sem fólki var flutt til var í vestan við Vestmannaeyjar. Þá beið ekki boðana, konni í Borsal, sagði þeim sem þar voru að það væri hafið gosi heima og bað þá að vekja alla og segja þeim fréttirnar. Og byrja þá að reyna að finna einhverjar útastöðar í viðtækjum sem voru í öllum klefum skipsins til að fá fréttir á fleiri stöðum. En þarna sem við vorum stattir var ákaflega erfitt að ná sambandi við útvarp að því vorum 100 mílna að fjarlægð frá næsta landi. Talstöðarsamband við strandstöðar var hreinlega bannað og stuttbylgju og langbylgju nema í neyð, aðeins á Mossi. Svo menn voru þessar nótt útvarpsveginir allir með tölur. Ég sjálfur átti ekki fjölskyldu á þessum tíma í Eyjum, aðeins ættingi á vini. Og ég get alls ekki ímyndað mér hugarástand þeirra áhafnarmeðlima sem átti konur og börn. Hádegi daginn eftir, þann 24. janúar, hlustu á MBC fréttastöðina og kom þá samtal við Eið Guðnason fréttamann og Gunnar Skram, þar sem þeir lýstu öllu sem hafði skeð og létti mönnum þá heldur betur að enginn hafði meiðst alvarlega eða farist. Ég náði síðan sambandi við skipstjórann á Barða, Bjartir frá Neykustad, sem átti eftir nokkra daga siglingu frá Japan til Honolulu á stuttbylgju og baði hann á í allar fréttir sem hann gæti og hafa svo sambandi með þegar hann var búinn að fá þær á stuttbylgjunni vegna bólags og talstöð okkar var fátt með þær fréttir. En eftir að við komum til Panama þá hringdi ég heim frá umboðsmanni okkar þar og fékk það fréttir að skipið ætti að koma til Hafnarfjarðar. Eftir þetta
Gekk ferðin heim til Íslands mjög vel með viðkomu í Bermúda. Komum síðan heim 19. febrúar eftir 52 daga siglingu, eða réttar að 53 daga siglingu, þar sem voru 2 dagar að sigla saman dag en fórum yfir 180 gráður. Og meira var það bara ekki núna. Takk fyrir.